қиялды кәнетін дасыш. Шіркін ай да болса қандай, қаражар екен әнді дәл жеткізген. Димаш құдай берген, сені біледі әлем, біледі әлем. Дәстүрін қазақтың көрсеткен сазын шерткен әлемге, бүкіл әлемге. Қара жажан екен әнді дәл жеткізген. Димаш құдай берген, потрясающе поет Димаш, от души, ты послушай песню Дайдидау. Знаю я, скажешь, как все вау, смотри, как волшебство. Звучит голос его, Димаш, Кудай Берген, для нас ты феномен, ты феномен. Как волшебство звучит голос его, Димаш, Кудай Берген, для